Yelagatu keettaa. Woldda Tsaadiqa Tamasggana. Puulantta keettaa Wolaytta ogeeta. Inokippe galatays sima gulantanachi shoobbido imattay Wodaaju Asefa woykko sima profeseriya hara sima takkoosachi dumma dumma allaalletun zorettana. Koyruwan keehippe galatays sima wodiya immidi oychi zaaro haasaya polanawu intte hanotaa qonccissido gishshawu nena gaydda bo inttena go. Hay nena ga, nena giidi haasayana, nena giidi haasayana. Galatays tankka. Neno keehippe galatays. Keehippe malaaliyagee cora gattiya eqotatuppe mati wodiyappe haa simmin haakkadasa cora gattiya eqotatun akeekiiddi de'okko. Nena ayssee? Haakkaychchabeykke, haakkaychchabeykke. Waa. Ay coo beettakka giyogaa. Ee, daro asay Wolayttan qassi Xoossay nuna Wolaytta deriya I maaddiiddi, ee, taani shoobbido asay darosan haasayiiddi dees. Daro sohuwan, daro hagaa televizhiiniyan, dumma dumma sohuwan taanikka laa onakka ekkite giyo asay daro haasayees. Wolaytti qassi aaho. Ee, era pacaa issi asi naa''u asa xalla gidenna, Wolayttan daro asay dees. Hegaa gidiyo gishshatawu darobaa beettees. Ta qassi Feesibuukiya giddon dumma tayyo ta viidiyo tawu qaraza qaraza odays hay ta Feesibuukiya bollan live qaxxita asay sinttaara be'ana mala hegaadan oottays. Miidetunkka ne giyo ayso hagaa elektiroonike miidiya giddon ha biittaakka yiida asay ayba laa nena aybakko yaagin guuttaa eta bollankka taani hanqqetta ekkiyobaykka dees. Ne odidoogaappe qanxxi ashshiyo eeshshay hegaa malabaykka de'ees. Qanxxi ekkobare ne yohuwa duuttidi ba koyiyoori xalliyo aattobare nena ne qofay woy kumetta aadhdhennaadan oottees. Nena morkkiyawu aattidi immiyobaykka de'ees. Duutti ekkiichchobare yohoy doometteppe hiikko kuushshe gakkanaashin kontekst giyogee de'ees. Hegaa giddoppe kiyiichchiyabay diikko yohoy metees. Ta sooshal miidiyan yuutiyuubiya duwan ha'i yuutiyuubiya heerawukko baydda days. Likke. Ee, hegaa malabaa oottiyo gishshatappe attin yawu kaallays. Ubba wode haasayiyogaappe qassi siyiyogeekka daro lo''o gidiyo gishshataassa. Sissaakka siyay. Hayya. Keehippe galatoos Sima. Eriyogaadan Wolaytta deriya dumma dumma maataa, polotikaa, hegaadaanikka aquwa issippetettaa oyshaa keehippe sinttawu kiyidi oychchiya Wolaytta yeletatuppe isso neeni. Mati shin ha allaalliya Sima dumma dumma cora gatiya eqotatun shiiqidi keehippe wolqqaama hanotan Wolaytta deriya oyshay Toophphiya deretettan hayttan siyettana mala kanttidikka qassi ayssiya biittaawatu achchan keehippe wolqqaama hanotan xoqqu giidi ezggettana mala intte gishshaa polideta. Ha''i qassi haa simmi simmi yiyoode mata wodiyappe haa simmidi cora gattiya eqotatun hagaa mala allaalleta akeekiiddi de'iyokko qoncciyan giyogaa. Ha saatiyan diya Toophphiya cora gattiya eqotatu equwa woykko hanotaa waata xeellay, waata qonccissay ane? Ha''i ne giyogeeti hagee miidiyaa giyogeeta. Miidee Toophphe xallaana gidenna. Simmi miidee wolqqa. Miidiyaa giyogee wolqqa. Miidee baynna deree duude. Duudiya oonne siyiyay baa. Simmi dimokiraasiya giyo kawotettaa maaraassikka yawu bayra gudda gidiyagee miidee geeyyidi, miidee la'aa kiyidi deriya qofaa, deree ba qofaa, ba mishuwa, qassi ba halchchuwa ubbaa geeshshatettan odiyo miidee de'iyogee dimokiraasiya maaratu, principle, giyogeetuppe isso. Shin Afrikkaa biittay hegaa ko gakkiichchibeenna. Yaanidaagan ha''i ne giyo miideti ubbay woy kawotettaa kushiyan de'oosona. Kawotettay oyqqidi ta giyobaa siyite, ta odiyobaa siyite. Hara dumma qofay diyobi biittan baynna asi baawa gaana gakkanaashin banttaagaa xallaa kawotettati odoosona. Qassi derebaa gidiyabay dikkokka issi baggaara issi issi qofa xallaa odiyogaa gidennan diishin dumma dumma qofata taani hagaa ha qofay lo''o gaada deriyassi odiyabay dikko ha ha asappa qofay likke gidenna giyageetikka odiyogaa hegaa mala balanced media balanced yihone iriporttiyakka balanced mucuretti giigi yaagaappe haagaappe ekettidaagaa. Zeenaakka gidikko hegaadan oottiyo eeshshay Toophphiyan baa. Koyro Ihaadigi wodiyankka 28 woy 27 layttaa wodiyankka mule Ihaadigoy baa xallaa siyaasa. Ihaadige giyobaa xallaa siyaasa. Mule laa biitti hagaa keena giigeeyye giyobaa xallaa issi qofa xallaa siyaasa. Qassi kareera qassi buzo ha'i miidiya gidiyageetikka qassi ubbakka qassi mule iita xalliyo odidi iita xalliyo bashsha xalliyo. Balanced አይደለም gidenna yaandaagan hegaa mala isi giigennabati miidiya baggaara Toophphiya giddon kasekka takkisona. Ha"i hagee Dottore kiike mocona gidi simmin, Abi Ahmedi kiike mocona gidoosappe haa simmoosappekka he eeshay dummatiichchibeenna, laamettiichchibeenna. Kawoy miishshaa qanxxiyoogeeti sponsere oottiyo taksiyaa neeppe giiraa ekkidi, neeppe qaraxaa ekkidi essido miideti ubbay ha kawoy odiyooba xalliyo odoosona. Gin miishshay deriyappe kiyidaagaa. Damoozaa qanxxiya hegeetussi deriyappe tankka peeroogaa, nenkka peeroogaa, harati peero miishshan eqqees. Hara baggaara qassi zuussan hara baggaara zokkosaara yuushshi aattidi kawoy maaddiyo daro la'atettay miidiyassi baa. So Toophiyaa giddon hagaa miidiyaa giyoobay biron geeyyidi. La'atettay woykko miidiyaa la'atettay freedomee. Miidiyaa la'atettay biron kiyichchibeenna. Hegee Awurooppaa biittankka coo asay prinsippiliyan odanaarippe attin, hay neeni BBCya xeelliyaabay dikko, BBC i asay lo'o lo'o gees. Gin ideology i eqqidoogee awu sponsor oottiya Ingilize kawotettaa gidiyo gishshawu biichchees. CNNkka issi biyo ogee dees. Afrikaabaa salo kessidi guutta metiyo darissiyo deettees, banttaagaa kammiyoobay dees. Shin miidee de'iyoogee darippe lo'o. Wolaytta duwakko nuuni yiidi yiyo wode Wolaytta miidee xayidoogee nuna darippe qohiis. Ha"i televizhiinee eqqanaanees giyoogankka issuwaa eraadoti de'oosona. Eraadoti la'atettan oottana bessees. La'atettan. Dumma qofaakka. Asay dumma doorees din doorees. Ha"i ayssiyaageeti odiyoogee, hinkko odiyoogee dumma dumma qofay qassi dureta. Hegaappe asay doori ekkees. Hegaappe kareera issi biyo oonakko giyooba giginnenka ixalliyo zaari zaaridi ticcayidi odiyaaba gidikko, asay kasalette sissaakka siyenna. Sissaakka siyenna. Yaaniyo gishshawu hay televizhiineekka eqqees giyoogaa siyida hegeekka hagaa ETV giyoogaa, qassi hagaa Debub televizhiinii aybaa giidi xeegiyo hegaa Tohossa Toophphiyaa televizhiiniyaa mala gidiyaabay gidikko atti aggo waagi baagi maaddenna. Dumma dumma qofay asay nu asaassi ha'i gita meto gididaagee aybee? Issi baggaara kawuwaabaa xallaa siyiyo meezee merettiichchido gishshatawu kawuwaagee likke in polotikaa asay nugee eranchcha kiyanawu gixxidi denddiya balaatettawu baaxetiyaagaa gidana mala dumma dumma qofay aadhdhiyo miide gidana koshshees yaagana koyees. Kipilosima miidee i eqqido woykko baasettido a qofay de'iyaba gidikkonne ubba qofatakka yaana koshshees deriya yiiggiyaagee deriya wodala ganjjeti aybappekka la'a gidana koshshoosona, woykko yamiyappe woykko kawotaappe ubbabaappe la'a gididi bantta oosuwa woykko bantta era oosuwa bollan peeshshana koshshoosona yaagiya qofaa keehippe galatayis. Allaale denttidoogee sima Wolaytta deriya oyshay cora gattiyo qotatun keehippe wolqqaama hanotan siyetti takkidaba gidikkonne mata wodiyappe haa simmidi dochchi dochchi yiido allaalliya akeekiyo gishshaassa ha yohuwa denttidoogee matishin nugaa huuphe qofaakko yiyoode sima hanno gakkanaashin Wolaytta dere dalgga manttiya oyshaa woykko bana barkka ayssiyo oyshaa woqqa qaattiiddi yiidaakko ubbaayokka qoncce. Ha"i de'iya hanotan haasayiyakko keehippe lo"o. Eriyogaadan Wolaytta deriya dalgga manttiya oyshay keehippe xoqqu giidi biis giidi ekkanawu danddayettees nuuni Wolaytta deriya baggaara. Gidoppe attin kiike kawotaa baggaara Wolaytta deriya dalgga manttiya oyshaa zaariyo saatay he keena giidi ekkanawu danddayees. Allaalliya waata xeellay? Wolaytta deriya oyshaa gidennan de'ishin kiike kawotaara baggaara Wolaytta deriya oyshaa zaaranawu de'iya saatay ay malati neeyyo buzo ne xeelan? Darippe lo. Simi Wolaytta dalgga manttiya asay aybidan xeelliyakko ta issi biyogaana hegan. Dalgga manttee Wolayttassi baaxiyawu waanna hoolle gidenna. Oge. Ha"i taani Addisaabi baydda Ziway laaxaa mays. Tana nabsennan saammennan gakkanaassa Ziway giyoosan laaxaa ta miyoogee. Pe attin laaxaa miyoogee tayyo sintta ogee daafurennan gakkanaassappe attin taalchoy ha biittaan ha giyoosan laaxa miyoogaa gidenna. Dalgga manttee Wolayttassi baaso woykko oge, waanna nu koyiyo sohuwa gakkanawu waanna oge. Paranjjattuwan hegaa it is basic means, not end. Ayssi giikko nu dalgga manttiya ekki simmidi. Sinttan polanabaassi ubbawu massaare gidiyagees hagee. Polotikaa la'atettaa ekkadasa yaana simmada polotikaa Toophphiyaa polotikaa amuwan gela aggaasa. Amuwan gelada ha amuwan masqqalaa amuwan asay gifaataa amuwan geliyoogaadan gelenneen madaba maadii missa maadii naa"u madaba maadii qommuwappe qommuwappe ekkaasa. Asi shukkidi ne amuwan gelenna hara asi shukkidobaa haa niyo duuttiyo loogaa ekkakka. Toophphiyaa polotikaa amuwan gela aggaasa. Amuwan gelanne haa madabaa maana. Naa"u madabaa maana. Dogoppa era missaawawukka qommiya qommiya dawusu ashuwappe eray. Baggaawawukka qommuwappe qommuwappe dees. Haanna daroppe guuxxoppe attin qommoy qommoy dees. Qommuwa qommuwappe ekkiyo ogiyaa nuna efiyaagaa hagee. Booraykka keenan shuhettana shukkana koshsheettees. Onakko karen shuhettana koshshees. Gannen polotikaani neegaa xalla gidenna Toophphiyaa polotikan haraassikka haa onakkosi guuxxiis waaneeti gaa giyo ogiyaa nena efi aggiyaagaa hagee dalgga mantte. O xayiyaabanne ixxiyaaba gidikko hanno gakkoosappe asi awan shukkidaakko shukkidoogaappe laa hagan Wolaytta doy xaden deesi. Laa hagee onakko doykka hagan dees denne gi giidi duutti duuttidi banttawu qommuwa qommuwa ekki simminne laa hegaa duge olekketii gin koyro ekkiiddi diida. Qommoy baa Wolayttassi. Qommoy diyo qommo Wolayttassi polotikan qommoy sunttay dooroy baagaa kuntti simmi harawukka baaxetiyoobay Toophphiyaa waatanaaneeti giyoogaa gakkanaashin oge waanna oge massaare is basic instrument giyoogaa. So ha baaxee issi baggaara hegaa. Naa"anttuwaara qassi ne biittan nuyyoo ha'i buqurinne pacay de'enna Wolaytti daro haaho biitta. Kumidabi dees. Ha diyabaa transform oottada ne deriya dichchaassi, ne deriya gitatettaassi, ne deriya metuwa ne eriyo metuwaassi, ne eriyo metuwaassi polisiya istiraateejiya kessanawu nuyyoo hagee ha''ikka massaare. Oge dooyees era. Oge dooyees. Haraara lagge gidiyoogawu, ha wontta giyo amuwan geliyoogawu, hankkuwa qassi niyo polisiya giigissanaassi. Hegaa xalla gidenna asay akeekenna nuyyoo ha'i polisee baa. Wolayttassi polisee baatten. Wolayttassi dumma wolqqaa giyooge liyu hayil special force giyoogaatoy baattenne. Ha'i oonne nena yinnenkka laali aggana danddayees. Haraa ha'i ne be'iyode dalgga manttee diyoogeetussi ubbaassi simi polisee dees denne. Eta polisee dees. Hagee ha'i Tohossa Toophphiyaa giyoogee Hawaasan diyaageeti aybakko yeddido asaattinne hagan hegan uttiyaagee. Polisee neegee dees ne biittaa nanggiyaagee, ne zawaa ne miixaa nanggiyaagee. Dumma special force giyoogee qassi hegaadankka issi issi hanttaarabay merettiyaaba gidikko biittaa zawaa nanggiya hegeekka nuyyoo dooyettanay hanno nu loyttikko. Dalgga manttiyay hegaa keena darin ha'i ta qantta hegaa coo odays. La'atettaa dooruwaa tawu hagee hanees tawu hagee hanenna. Xippaa ekka nena giidi qommon uttiya gidaagee bawu shukkida asay bawu booraa shukkinnekka amuwan gelida asay xippaa ekko. Hagaa digga garssa ashuwa aybakko qantta ashuwappe immikke giini qantta ashuwan gala gala uttiyoogaa gidenna. Haraykka qantta ashuwa ekkennaadan baaxetiyo ogiyaa dooyees. Wolayttummay Toophphiyaa giddon bayra ha'i asay waani Toophphiyaappe nuyyoo coo kawoy coo immidobaa minaamin giyoogaa gidenna. Nu bayra. Bayra na'ay laatissiiddi gaxa gadiya Wolaytta asay laatissiyye? Laatissenna ta bayra gidikkina bayra golli ekkana gees. Wolaytti bayra. Bayratettaassi malaatay qassi dalgga manttiya oyqqiyoogaa. Hara hagaa darobay dees denne ha'i Wolaytta bajetee ubbaa ha'i hagee nu doona shin 3 biiliyoone geettees. Ha'i mata nu shoorooni dalgga mantte kiyida asaa hagee 7 biiliyoonettenne siyideta edekketi hegaa 7 biiliyoone 7 biiliyoone neegee 3. Hegee dalgga mantte kiyin asay darobaa akeekana koshshees. Akeekana koshshees. Shin nuyyoo oge. Ha ogiyaa hemetay ha'i waaniiddi dii neeni awa gakkidee giyoogaa. Kiike kawotaara de'iya allaallee ay malatii? Ane o qanttan. Ayakasha kiike kawotay kiike kawoti neeyyo hee giidi ba kiisiyappe kessi immana danddayenna. Immenna qa. Cimmin immenna. Immiyo eeshshikka baa alamiyaa biittan ta nababadas nababidoban ne nababidoban laa hanno hee giidi keehidi immiyo polotikan baa. Polotikan baaxeti ekkeettees. Ha'i kiike kawotettay nuna. A koshshay aybee yaagiyaaba gidikko, nuuni hanne dabbaaletettiyo daana mala koyees. Dabbaaletettiyo haratuura gididi koyro nu kolido wogga godaykka issippe gididi intte de'ite gees. Hegaa giiddi woygi inttiyo laa buquraykka paca gees. Nuyyoo pacidabi baa. Wolaytta asi bawu gida. Wolaytta asi bawu tirppidi hara biittaa biidi dureyees, gitayees. Hegee polotikaa. Hanno gakkoosappe Wolaytti ba keettaa keexxibeenna. Ba keettaa baagaa, taagaa giyogaa, ba banddiraa. 1894 maarotettaa layttan Awurooppaa qoodan Mililee bashshido sohuwan baagaa ba keettaa. Hegee garoy Wolaytta garoy. Asay Xoona garuwa gees. Gidenna, Wolaytta garoy. Wolaytta garoy kolettiis. He koletto sohuwan keexxennee? He koletto sohuwan malaataa wottennee? Daamota deriya huuphiyan araatay diyo sohuwa Wolaytta kawotettaagaa wolqqaama xomppiyara wottidi hagaa biittaa ubbaa poo'issennee Wolaytti? Haytti ayssee asay gees. Hayttaa gidenna, na ubbawukka oge gaas, ta duretawukka oge gaas. So kawoy hegaa heeran hemettees. Issi kutti hee gaanaappe ikka bayyo hagaa ano seeraa darin bonchchiya kawotettay denna. Ano seeraa bonchchenna. Sidaamikka simi nu shooroti daafuridi daro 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 gita koshshenna metuwa giddo gelidi asi hayqqin darobay eta bolla gakkin eti polisona. Nuugaa qassi nu hayqqenna, suuxxenna. Nuuyyo diya hagaa sacrifice giyogaa darippe ziqqi oottidi, darippe guuttidi nuugaa nu baaxiya dalgga manttiya ekkanaassi bessees. Kawoy heegii immi immenna nu baaxee ha''i waanana koshshii? Yaaniyo gishshawu, koyroori bollan bollan ha xishiyo oyqqi uttidi, xishe gays ta ubba wode. Hanno xishiyo aaddiya beni kaa'iyogaadan ha xisheeppe qaaxxana koshshenna. Harabi yiyabi diikko bawu yo. Ne xishiyo oyqqiyaba gidikko darobi haa haa yaana. Xishiyo ne qaattennan duge tola tolada duge laammi laammidi wodoriyo oyqqiya asa xishee bollen wotta aggiyaba gidikko, dalgga manttee nu kushiyan de'ees. Kawotettay ha''i ne akeekiyaba gidikko koyro Deedeniya giyo hagee aybakkonne citay hagee polotikaa yamee xanna'idobaakka pilligaasi gin ixxiis denne nu asay baaxetidi aggiisttenne. Baaxee diyo gishshawu attaasu akka. Simmidi qassi laa waanane gi 80gaakka ehiis. Baaxee minno gishshatawu ekkibeettennan Wolaytta haraakko laammiiddi bees. Ha''i taani coo paapunttiya asi haasayiyobaakko biikke. Haraakko laammiiddi guuttaa nuukko nuukko shiiqiiddi yees. Ne yaa yaa minttettikko hawan ta amuwan gelanawu Wolaytta asay dogana bessennabi aybee? Polotikaa, Toophphiya polotikaa amuwan gela qoodettada qommuwa qommuwa ekkada laa ta shooro oonakko si ayssi qommoy guuxxidee giyo sohuwa gakkana koshshees. Bayra bayratettaynne hegee awude gakkanawu kaalo geetettaydda awude gakko niyo asi shukkin awude gakkanawu ekkaydda day? Pokko gidennee? Pokko gidennee? Yaaniyo gishshatawu yaa yaa minttettikko kawoy dosennan ha''ikka guuttaa guuttaa haa shiiqiyobay de'ees. Shiiqiiddi shiiqiiddi yiisttenne ha''ikka. Koyro 55 issippe gattannen issi dalgga mantte oottana googaa aggiisttenne. Hegaa Wolayttattenne hegaa Wolaytta baaxi. Wolaytta deriya baaxi. Issi asay asay nuuni nuuni gees, ta hegaa ammanikke. Hegee pokko. Sunttay gitatettay. Hayttaa giyogaa. Haytti xoonoy Wolayttassa gidana besseesippe attin asappassa gidana koshshenna. Moottaa ayssiya asatussa gidana koshshenna. Eranchchatussi gidana koshshenna. Cima asa gidenna koshshenna. Nuuni giyogaakko. Wolaytti nuuni. Hoolleekka gakkoogee nuugaa. Gitatettaykka nuugaa. Baasettidi kiyidabikka nuussa giyo omarssa galla caddi simmi ceeqqeettees. Likke. Hegee gakkanaashin baaxiyo yaa yaa minttettiyaba gidikko, kawuwa kushee, kawoy awudenne cuucumiyogaa aggenna. Cuucumi oyqqees. Hegee polotikan qaxxiyaba. Cimettana bessenna. Guuttaa cimmi ekkees. Ha''i kawotettaa asay cimmidi ekkana som''uwa hagaa aybaa geeshsho? Doonaa guuttaa liiqidi, doonaa liiqidi, som''uwa cooya hanidi cimmi ekkees. Hegee aylletettaa polotikaa geettees. Taagaa, taagaa tawu imma giyogee polotikan waannaba. Legitimate claim, legitimate right. Neegaa amma. Ne wogaa kaallidi de'iya tumaa giyogee. Ayaa taa godaa. Ne tumaa. Ee, ne tumaa woossa ekkakka. Cimma ekkakka. Hegaa lobbyist giyogeeti harati banttawu guyyeera qosan oottikko oottona. Lobbyist giyogeeti kare biittan diya naati ayba hegaa ootto. Ha asay qassi, ha, ha, ta tumaa, ta tumaa, taawaa tumaa. Kase qassi mayzza man''iyan diya tumaa. Polotikaa la'atettaa, political self determination. Taawati hayqqiisona, taayiti hegaassi hayqqiisona, suuxxiisona. Ginne O minttettidi oyqqiyogaa, cimmiyogaa siyana koshshenna, ufayttana koshshenna. Aybanne kawoy oottikko, Kawuwa sinttan som"uwa lucu lucissidi hegaa kiitettiya asa eeshshi Wolaytta asan daana koshshenna. Hanikkokka nuyyo bessiyagaa oottadasa. Akeeka, nuyyo bessiyagaa oottadasa. Oottenna ixxikko nuyyo bessiyabaa ayssi oottikkii? Yaagi oychchana. Aayyappe attin hagaa kiitetti ekkiyobi goyna qaatissiya baa maata nuyyo. Wolda Tsaadiqa Tamasgana. Olantta keettaa Wolaytta wogeeta. Olantta keettaa Wolaytta wogeeta. Hagee Gulantta woytotunne daagatu keettaa. Nu isgigitu sima simmidi gayttida naa"antto shaahuwa qoppinana woykko xaaxiyo giiguwakko giyogaa matishin keehippe corati qaatidi giiguwa bollan qofa oottiiddi eta Gulanttay wogitaara waatan inttiyo gattiyo ubbatoo qeera gallassi 11 saatiyan doommidi 12 saate gakkanaashin biya makkisuwa kaallidi deeta wontto shaahoy keehippe corati kiitaa yeddiyogan woykko message yeddiyogan zaaruwa miiddeeta nunaara issippe diyo gishshawu ubbaakka wozanappe galatoos. Ooni zaaridi giyoogaa simmidi qassi gaccana matishin ha'i naa"antto ishaa oychchidi naa"antto shaaho makkisuwaakko simmiyakko kennan waay aggana. Hachchi sima oychchidi diyoogee kawotu oyshaa, wurssettan qassi issi leemiso haasaya oyshay dees. Naa"antto ishay Wolaytta dere i gidi xayssidonne makkaanay woykko duufoy Wolayttan mule baynna kawuwa sunttay woykko Wolaytta kawuwa sunttay oonee? Zaarettana, Wolaytta dere i gidi xayssidonne makkaanay woykko duufoy Wolayttan mule baynna Wolaytta kawuwa sunttay oonee? Kiitaa yeddite, woytettite, daagettite. Pinoyettan keten"iyogan Asafa Wodaajoro polido naa"antto shaaho giiguwakko pinnana qaattidi qofaa wottite, ezggite ino. Tamasgana. Olantta keettaa Wolaytta wogeeta. Olantta keettaa. Keehippe corati issi alani denttoosona. Hegeekka aybe giyaaba gidikko, Wolaytta deriya dalgga manttiya oyshay hannin kessi ekkikko awudekka simmenna yaagee biittaawati keehippe cora. Ayssa malatiyaagee? Hayata goday oonummatettaa hagee aynuyo. Ha"i neeni dalgga manttiya oychchiyoogee nu oonatettaara Wolayttummaara issippe gayttidaba. Kawotettay ta sunttan xeegettiyagaa. Taani Wolaytta. Asay karettaa. Gaada ne oottiyode oonummatettaara, identity, the very identityra issippe gayttees. Akeekadi? So ne ha"i cimmidi yaagaara haagaara gattiini ekkannen constitution woykko hagaa ano seeree bollan yiicissasa ta hegaa gaada markkattadasa giyogaa. Nenatettaa bayzzadasa giyogaa. Yeddadasa giyogaa. Hagan gabeekkiiyye. Hagaa ne gaadasattenne. Ne oonummatettaa aattada immadasa giyogaa. Ha"i nu oyshay dalgga manttiya giyoogee ha nu o a very social identity, historical aybakko nu hagaa mala. Nu haratuura hara heeratuura interaction de'ees. Ekoy geloykka de'ees. Gidoppe attin nuuni dumma. Nu aannisaykka dumma, nu oonummatettaykka dumma. Landscape giyoogee nuugee ubbay dummatiyo gishshawu nu nuuro koyettees. Hegee dabbotettikka de'o. Ba zawan ba son aqiis asi. Nu nuugaa gaada o ekkenna ixxala. Hambalaashettaychikko wontto Wolaytti wogo sheeshshaa gi yexxiyoogee mooretti aggana des. Wogay neegee hambalaashettana des. Maayisona giidi televizhiine biittan diyabay ha'i odo doommi aggees. Yaano bare hachchi ne keexxaydda maara qoppada akeekada qassi ubba wode polotikaa asaa ammanidi haasaya erettenna. Polotikaa hannokka polotikan mule ammanettiya dabboynne baa, mule ammanettiya morkkenne baa. Nena issippe gattiyaagee aybee? Go'aa. Go'aa neegaa akeekada sinttaakka guyyiyakka akeekada wontto waanane giyoogaa hachchippe doommada qoppada neeruwa i oyshiyo boxooxissada ubba ooni eri harabay hagan aybakko asay haasayiyobay hagan sooddon yi woliiliyabay dikkokka ne baatee eqqenna. Baatee hagaa nu essibeekko qa eqqiyosankka deennaa i guyye zaariyosikka ba. Zaariyosikka ba. Oonee zaaranay? Zoreta keettan yohoy maacetti giigiichchiis. Hagaa hini zoreta keettan Tohossa kolettiya Tohossa Toophphiyaa giddon diya asaykka kiyiichchiis. Hay ooni eri laa aybakko coo hagee aawatettay mal"ees gi guyye simmanawu kaanenna. Hanenna to ubbaykka shooshsha goynaa oyqqiichchida. Woykko maahe goynaa mule. Hinkko Bilziginnan diya asaykka maahe goyniyo oyqqiichchiis. Hagaadan baaxetiya ne malay ta malaykka ubbaykka goyniyo oyqqiichchida. So hachchi yaa boxooxidi ha"i. Ha"i omarssi gakkennan xayikko giyogee qa lo'enna. Hachchi gakkennan xayikko giyogee lo'o. Baaxee baaxetin hara baaxee dees. Wolaytta baaxee qa ubba merinawunne wurenna. Yaa minni minni bees giyo. Yaa mintti minttidi baana koshshees. Hagee guttuwa ayfiyan biittaa qolin haa xeellees giyogaadan. Hayya ta goday cimettana bessenna. Hanna haxishiyo haxishiya nuyyo wolayttummaassi liiphe. Hachchi cimettada harabaa hambbalaachettikko nebaa muliya taariqi sinttan de'iya generationiya sinttan de'iya yeletaa ubbaabaa barada goozada bashshata kanttaasa. Wontteyiya kawotettay ay malakko erakka. Haa ne maayadasa gees. Ha"i higgiyan oyttada ehiido baaxiyo idenkka higgiyaadankka sinttawu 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 hemetisiiddi biyogaappe attin coo keettaa ne loyttannan gishin aybakko olidoogaa be'ana ganne haxishiyo edda hinikko baychchikko yohoy meto. Yohoy meto. Toophphiyaa politikay biyo ogeekka darii metiiddi dees. Wonttoy ay hananaakko erettenna. Wonttoy ay hananaakko erettenna. Wontto ha gel"iyaa Toophphiyaa polotikaa giddon Wolaytti dalgga mantte ekkiichchiyaba gidikko hegawu wonttossikka nuyyoo guufe. Hagee political self determination nuyyoo guufe. Ne polisee dees, ne dumma wolqqay or special force giyogeekka neyyoo dees. Nena ne nanggaasa ubba ta godawu nena ne nanggaasa. Yaaniyo gishshawu hagee hachchi attiichchikko wontto hanenna giyogawu bashshaasa ne bashshaasa giyogaa. Ne bashshaasa. Ne kushiyan oyqqido politikan awudenne beettida opportunitiya beettidabi ubbiyo go'etta go'etta sinttawu baaxetaasappe attin aggiyobi baa cimettiyobi baa ne doonan olidobaa be'ada betelay 4 kiiluwan diya asi hagaadan giis giidi issi haasayissiyabaa nuyyo koshshiyagaa. Haa nu addettana adde gidokko adde gidokko bayra gidokko gita dere a guyyiyan dees. Etikka bayra ayssi eti bayra gidiyona Wolaytta deree bayra gidiyo gishshawu. Bayra history dumma history ubba moogetti takkiisippe attin gitatanabay darobay dees. Yaaniyo gishshawu aggennan cimettennan aybakko olin ha xisheeppe harasaa biichchikko xishiyo man"iyara shoddi aggees. He nena kaassiya bitane xishiyo shoddi ekkiichchiyaba gidikko neyyo meti aggana nuyyoo meti aggana. Yaaniyo gishshatawu hagee darippe qassi wodiyakka lo"o asay akeekana koshshees. Wodiyakka hanni ha lo"o iray bukkiyo saaten booqalssaara dawusu ha"i wodiyeera. Booqalssiyakka iraykka de'ees. Hannin zerana koshshees. Hannin zerennan ixxiyaba gidikko wontto iita guulayi aggikko shin haa ta ishawu shachchaara uushuwara wurssiyagee yi aggana danddayees. Yaaniyo hanni ha wodeeni macci attumi pitale qooday qoodibeenne guutti giti duree manqqoy ubbay huu giidi oottiyaba gidikko nu keettiyo keexxi aggana amuwan a politika Toophphiya politika amuwan nu geli aggana gays. Hayya keehippe galatays. Buzuwan ne koyays. Sima hagee polotikaa qaattaa kaallidi Toophphiyan dumma dumma laameta be'ida. Eriyogaadan ha Tigire dalgga manttiya ayssiya bana danddayida yamee dees. Ha yamee giigissido goppiyan woykko yaa'an ne beettadasa keehippe haasayatakka poladasa. Issi issi asaayyo ha allaallee mitettibeenna. A yohuwa waata xeellay? Ayssi yaa gakkanaashin manttaasappe biidee giyo sima haasayati deriya garssan de'oosona. Ayssi malatiya ha allaallee neeyyo buzuwan aybi siyettidee hagee haasayettidi deriya garssan? Waaniis gaada ha"i ne oyshee tana laa hanno oychchiya asi danddee gays darotoo ta. Taani 27 layttaa giddon ta polotikaabay tawu gelido wodiyan betelay yunburushiya asttamaare gidido wode hagaa ha"i koyro kawotettaa Ihaadigiya giyogaa Hiwaatiya giyogaara ta dabbo gidikke. An gelada daannatabeykke. An gelada duretabeykke. An gelada bonqqabeykke. Taani he wodekka woygiyana astamaaretettan diyo wode ha"i ta dumma dumma viidiyoy Dilla Yuniversttiyan de'ees. Ta haasayiyobay hagee lo"o hagee iita gays. TPLF hagaa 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 hagaappe doommidaagan bashshees. Hagaappe hagee hagee lo"o hagee hagaakko simmo gaydda takkaas. Taani tanatettan issi tana geeshshatetta integrity haqqaynyinnet giyogee issi tana meti ekkiyo eeshshay diyo asata. Haqqa. Ha yaanishin koletti aggiis. Ha kolettiini biittan diya asay ta koyro oda asay hagee lo"o hagee iita giya asa. He wodekka ta hambbalaachchettabeykke. De'ishin koletti kolettiyode taani erays waani kolettiiddi yohoy muleera taani Ihaadige giyogee muleera. Barkka. Hagee Deedeniya giyogeekka, OPDO giyogeekka, hagee Amaaran diya Be'aadeneekka, Hiwaateekka oyddaykka lo''iyabay, eti oottidobay lo''obaykka dees. Iitabaa shaakki ekkonaa gays ta. Shaakki ekkonaa. Xoqqatettay baawa Hiwaatiya. Gaana hanays cooga nangga. Hegaa likkeettees zaaridi. Oogee darii giyogaappe attin kaysotetti, asa wadhdhiyobi, asa shociyobi, asa asumma maataa xayssiyobi Ihaadige layttan daro haniis. Lo''obay diyogaadan iitabay haniis. Ha iitabiyo shaakki ekko. Shaakkiiddi baaro baaro ta wontta aybishsho hagee amuwa giyogaadan. Naa''u madabaa ekkiyageekka daana danddayees. Heezziyo ekkiyageekka daana danddayees. Issinno missiyo ekkiyageekka daana danddayees. I ba ashkkara nuuni 27 layttaa giya asay I bawu pokkennee? Tana 27 layttaa ay asi haarii? Ooni eri naa''u layttiyo cimmanaappe attin. Ooni eri ta qooriyo ta agennay ixxin qooriyo agiyaagee takkiisona. So taassi ammanoy aybee? Ha 27 layttaa giddon polettidaban ha oyddu dirijjiteti, oyddu yameti etawu eta saamiya saamiya dawusu. Lo''uwa oosettidabaa, ayfe gidiyabaa giddoppe shaakettiyobay hinnidenkka saamiya ikka. Baaro baaro ba saamiyo ba saamiyo hinkko iitaappekka ekkiyobay dees giyo ammanoy tana dees. Hegaappe doommidaagan yohiya issi baggi baasu. Issi baggi biyogaa xalla gidenna tana michchidaagee. Hagee Hibre Biheeraawi Federaalizim siraat, Multinational Federalism, giyo guddiya waanikko hanaananne ha issi kawotettaa woykko unitary giyo heerawu buussiyo doomma aggaasu. Hegee daro wode ekkidi haasayiyoba shin yaana bawusu. Yaaniyorin ta doometteeppe doommannen shaakkite guussaa doommaas. Hay ta hagaa social mediayabaa guyye xeelliyaba gidikko ha asay waani shaakkite Wolaytta gudday hegaappe simmin yi aggiis. Wolaytti dalgga manttiya ekkidi ha wontta giyo polotikaa amuwan gelana danddayiyogee Hibre Biheeraawi Federaalizim or Multinational Federalism giyogee de'ikko. A xayikko Wolayttabay eqqi aggees. Hinkkooti ubbay kolettinne oottiyode Hibre Biheeraawi Federaalizim giidi dosa gidennaawukka. Polotikan permanent friend permanent enemy የለም። Strategic benefit ነው ያለው። Strategic benefit woykko ubbaassi go''iya yohoppe attin suutta morkkeekka polotikan baa, suutta dabboykka baa. So Wolaytta guddaa hagaa ha foromiya giddon taani by the way he foromiya giddon Toophphiya Federalist Intellectuals Forum giyogaassi sima gadaawa Toophphiyassi. Ha''ikka giyogaa. Ee, ha''ikka sima gadaawa Toophphiya. Toophphiya Federalist Intellectuals Forum giyogawu sima gadaawa ta. Waanna gadaaway hagaa Sidaaman dees, Dokter Mulugeetaa giyogee. Ta qa kaallidaagaa. Hegaa he biitta qassi he sohuwani hana giyo sohuwani Tigire xalla gidenna diyagee. Dumma dumma ko Oromuwappe dees, Amaaraa giddoppe Amaara dirijjitee xayikkoppe attin Agoy dees, Qimanttee dees, Sidaamay dees. Hagaa biitta ubbaappe ha federaliste gidida federaalizimee nuuyyo ano giya asay shiiqido sohuwa taani beettidoogee. Ee, sima zil''ettikke tabay likke gaasa. Nangga coo ta ehana. He sohuwani ta waatees gaadii? Wolaytti dalgga mantte demmanaassi wonttokka qassi amuwa polotikaa amuwan gelidi qoodettidi ba sunttaa, ba asummatettaa, ba deretettaa erissanaassi federaalizimee daana koshshees. Federaalizimee daanawu qa ha baatiyo ha nashinali giigida foromiya giddo he zarphphee giddon baaxetiyogee koshshees giyo gishshataassi Hiwaatiya siiqada Hiwaatee ta dabbo ta aayee naata gaada gidenna political partnership strategic hara asadan kiitettanaassa gidenna. Qassi he sohuwani Wolayttabaa taani qa Toophphiyassi Toophphiyawu multinational federalizimee koshshiyogaa sinttawu sinttawu bessaydda ta hegee qassi taappe bessiyagaa Wolayttawukka maaddiyagaa. Asay giyogaadan Wolaytta ta bayzzabeykke. Asay ayssi mishettiyakko kase mule Hiwaatiyara guppi guppida asay mule Hiwaatiyakko biis yaagees. Ayssi Hiwaatiyakko ta baydda political partnership strategic akeekana koshshees. Hay nu baaxee ayfiiddi deesttenne. He hininkka baaxetays hankka baaxetays. Hegee qa Wolaytta tumaa bashshanaassa gidenna. Issi asay asay santtimiya ayba aybiya gees. Ee banan be'ay pituwan koyyees. Asay kiyiyogaadan. Taani tana hagee integrity giyo yohoy qohiyo asa taani. Ta tanakka akeekikke ta deressi daanaassa. Wolaytta tumaa kessanaassi yaata Amerikan baada eqqada biddikko asaa hirggissiyaabi aybee? Gibxe beesdenne Ertira beesdenne ubbay. Dumma dumma sohuwaappe polotikaani onakkoy dabbo onakkoy morkke giyoobi baa. Abiyoy ixxo isho tana ixxa giyya asay. Taani Itoophiyaa ta koyruwankko Wolaytta gidanaappe attin global citizen. Global citizen giyoogaa Wolayttattuwan woygana? Salo gufantto asa guuggiyan. Taani Uganda wontto Ugandassi afkaatuwa oyqqana diya bitane. Ta qofay aaho ta tawu qoppa. Tawu qoppays ta biittaagaa issitoonne guyye takko gaada ekkikke. Ta ta deriya bayzzidanaa bashshidanaayye ta deriya hayttay hegan bayideeyye kawuyyideeyye asay ayssi garssaara zuuzummii? Jawaare haasayiyode asay sabbiyaagee Wolaytta deree ta haasayiyode ayssi hegee aybee? Nuna Wolaytta guutti xeelliyo qofa. Wolaytti gitaydenne ta tawu oyshettays. Ta deree qassi Wolaytta toochissiyabaa Wolaytta sunttaa ekkada sinttawukka tawu giigiyabay dikko hegaa mala foromiya tawu tawu medhdhays ta era. Tawu asi tana dooridi wottidobikka baa. Tawu suntta immidobikka baa. Ta tawu baaxetada dooyidoba. He dooyidoogaa wontto Erttirankka ta dooyana danddayays. Harasankka ba baada odana. Wolayttabaakka qassi Afrikkaabaakka Toophphiyabaakka. Hegee yawu ye intellectuals giyoogaassi eeshsha gidiyoogaa asay akeekana bessees. Daro asay nena Wolde Tsaadiqa daro asay mule nena ixxin issi asi ne bagga he ubba saatiyan gidiyaabay dikko he izaaway አንድ ነገር አለው issibi awu dees giyoogaa issi dummatiyaabi dees giyoogaa shaakki ekkona balaakka issippe baliisona giyo ስለዚህ እኛ logical Kumetta Toophphiyaa polotikaa xeelliyagan hara wodekka shoobbidi ciimmanaa siyana wodee baynna gishshata sima allaalliya nenkka siyanawu dereekka siyana koshshiyo gishshata xaxuwatuwanne qanttan Wolaytta dalgga manttiya baaxiyara gayttidaagan kiita malay neeyyo woykko attiis gaada ne qoppiyobay diikko. Iita gidenna baaxee nuugee. Baaxee nuugee mati doommiis. Nu coo harasan haasayiyoogaa mala mati doommishin coocee tamiya ha baaxee tamiya issi coocee eexxana bessawusu. Issi cooceeppe eexxiyaaba gidikko nu hoolliya elle sho'ana. Ha''i naatettay yelagatettay nu baaxiyassi diyo gishshawu tamay ubbasan coo eexxees. Asaa huuphiyankka eexxees, keettaa huuphiyankka eexxees, deriya huuphiyankka eexxees, awankka tamay eexxees. Bawu oge simmanay. Ha eexxiya tamiyo diyoosan diyoosan yaa yaa eettiyoora lo''o. To'oppu ha tamiya. Ha tamiya mule to'oppu. Ha tamiyo yaa yaa eettidi dalgga manttiya ekki simmiyode nuuyyo hara baaxee daroy dees. Girsso nu garssaa giigissiyoogee dees. Qassi dalgga manttiya ekki simmin haaha nuuni polotikaa amuwan gelibeekko gaara sinttawu sinttawu baaxetiyoobay dees. I waati essanee giyo baaxeekka biroona. Yaaniyo gishshawu ha baaxiya haniyaaba gidikko yelagay asi ubbi shiiqana koshshees ha baaxiya giddo. Gadan uttidi xeelliya asi daana bessenna. Qassi ha baaxiyan guutta giyo asi baa. Onakkoy xayikko giidi onakkoy diikko giidi sunttaa onakkossi immiyoobi baa. Ubba asi koshshees ha baaxiyawu. No one is less important. Everyone is very important for us. So ha tamiya eexxiyoosee ubbasee eexxu. Hegaa giddon qassi sarotetta. Sarotettaa ha'i yan kombbaasoy aybay kiyiyoogan asay ko duree aybay la awan keexxo awan ootto giiddi dees. Harasan harasan kombbaasoy kiyiyaagan. Hanno nuuro koottiyo ulli ulli bessidi hagee ayssiya asaykka waati la haa shiishshi ekkane investeriya giyoogeetikka nuyyoo haa yaanattenne. Yaaniyoogan tamiyo yaa yaa eettana koshshees. Issippetettay darana koshshees. Hagaappe sinttan social media xallankka nu baaxee tolettanawu bessenna. Qassi aawatiya asi daana koshshees. Wogga godaa kaalettida gita nu aawatuppe nu ishanttuppe meeziya ekkana koshshees. Hagaa gaanaassa Wolaytta deree ufayttana bessees. Nu baaxee ayfiiddi dees. Kawoy koyiyodan ha'i haniiddi deenna. Nuukko nuukko simmiyoogee ubbay nu baaxee ayfiya bessiyoogaa. Na'a shin na'a baaxee yelaga baaxee ayfiiddi dees. Hidootaa qanxxiichchana bessenna. Baaxee yeleta hara yeletaakka kanttana danddayees. Hara yeletaa tana taappe aadhdhidi ne yeletaakka wurssiichchidi hinkko yeletawukka aadhdhana koshshees. Baaxee qassi meezetiichchikko bawu giigana. Hay Oromo baaxeenne aappun layttee 1950 layttan doommida baaxee ha''inne coocee awaanakko erettenna. Issi coociya eexxenna. Giigibeennattenne. Afrikka gidiyo gishshawu xubbiyaabay daro. Haniya nu baaxee giddon ta ishawu ta darippe hadarettiyoogee laacciyobaa asay aggana koshshees. Wolaytta tumaa balaacuwaassi aybakko coo doonan saxxi ekkiyobaassi giidi tumiyo aatti immana koshshenna. Daannati baaxiya zaaridi kareera asay kaalettana koshshees. Kareera. Kareera kaalettana koshshees. Issi daanna gidokkona, garssaara maaddana bessees. Qosaa maaddana koshshees. Karen kaalettiya asay baaxiyassi daana koshshees. Eti garsseera maaddana koshshoosona yaanishin. Wontto akkenna matankka nu baaxee ayfana koyro ayfiya ayfana means ነው ብያለሁ። Hegaappe sinttin baaxee intergenerational geetettidi hemettiyaaba gaada qoppees. Inu kippe galatay sima profesoriya Wodajo Asafa harudekka sima dumma dumma allaalletun shoobbite haasayana wode qantta gidiyo gishshaassa keehippe galatays. Godi immo. Tankka galatays. Xoossi immo ta ishay. Laa kawoy Daagin ekkiyo aaho biittaa afala gadee he gadiyappe sikkuwan kessiyo para kare. Kessido kariyan tokkido wogara ziga kuwee kuwa kariya shidhdhaa yuushuwan uttida korkkameessa cimee. Shiiqidi zoretti maaciyo kuushsha dubbushee olawu oosuwawu oyshaa pagaliyo gophphe tobbee. Leemisidi hayseyidi sigettiyo suutta morkkee balanchchaa mooranchchaa hanqqettidi wozanttiyo era qara bilee gees wogga Wolayttay Woldda Tsaadiqa Tamasgana Eeno. Daagatu keettaa. Wolda Tsaadiqa Tamasgana.